បាទសួស្តីអ្នកនរគ្នាវត្តត្រឡប់ជួបខ្ញុំសាថ្មីក្នុងឃ្លីបវីដេអូថ្មីបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមកបង្ហាញអ្នកនរគ្នាអំពីការរបៀបនៃការសរសេរសមីការសន្តានម៉ូលេគុលសន្តានយងសពនិងសន្តានយងសម្រួលបាទហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកនរគ្នានឹងចូលចិត្តនឹងឃ្លីបវីដេអូហ្នឹងហើយកុំភ្លេចជួយ Like Subscribe ដើម្បីទទួលបាននូវវីដេអូថ្មីៗជាបន្តទៀតបាទអូខេតោះឥឡូវយើងកុំបាក់ខាត់ពេលយូរយើងទៅមើលនៅក្នុងកញ្ចក់កុំព្យូទ័រយើងអស់គ្នាទាំងតោះអូខេតោះបាទសន្តានម៉ូលេគុលឥឡូវខ្ញុំជឿនយកសមាធិ2យកក្នុងផ្សំគ្នាដើម្បីជាសេតសរសេរជាសមីការសន្តានម៉ូលេគុលមុនដងសិនអូខេទី1ហ្នឹងគឺខ្ញុំយកបាយោមខ្លោរੂបូកជាមួយនឹងសូយោមសូផាតបាទតោះឥឡូវយើងធ្វើមិនដំណកម្មចេញពីគេបាទអញ្ចឹងយើងយកអាក្នុងចាប់អាក្នុងអាខាងចាប់អាខាងទី1យើងយកបាយោមចាប់ជាមួយនឹងសូលផាតបាទអូខេទំធៀតយើងនឹងចេញជាបាយោមសូលផាតបាទបាយោមសូលផាតយើងទៀតបន្តមកទៀតយើងយកសូលយោមចាប់ជាមួយនឹងខ្លោបាទវាចេញជាសូលយោមខ្លោរੂបាទអញ្ចឹងតែប៉ុណ្្នឹងហើយយើងបន្តមកទៀតយើងថ្លឹងសមីការមកបាទនេះគឺ1 1នេះ1 1ដល់សូយោម2សូយោម2ខ្លោ2នេះខ្លោ2ដែរបាទគឺស្មើគ្នាបន្ទាប់ពីយើងបានមិនដឹងហើយយើងនឹងអាចនឹងសរសេរនៅសន្តានយងសពបានបាទជំហានទី2គឺសន្តានយងសពបាទអញ្ចឹងបាទយងខ្លោនោះគ្រប់បាក់ខ្លោនោះទាំងអស់គឺរលាយទាំងអស់បាទអញ្ចឹងយើងមិនបាច់បានជាបាទយង2មុខបូជាមួយនឹង2ខ្លោដល់បាទតែមិនទៀតសូយោមសូផាតក៏វារលាយដែរដោយសារតែយើងមិនចាំបាច់ជិតទៅដល់សមាធិរលីក្នុងទឹកបានហើយដោយសារតែប្រធានមកគេគឺដាក់ AQ នេះ AQ អញ្ចឹងមានថាសមាធិនេះគឺរលីជាយងហើយបាទអញ្ចឹងយើងបាយវាឲ្យតែម្ដងមកបាទបាទ2ដោយសារខាងនេះមានជើងក្រុម2អញ្ចឹងពេលដែលយើងសរសេរជាស្ថានយងគឺយើងសរសេរ2 NA បូកបាទបូកសូមុខសូផាត2ដងអញ្ចឹងទៅជាឥឡូវយើងមើលថាបាទយងសូផាន់នេះតើវាអាចបំបែកបានអត់បាទឥឡូវយើងខ្ញុំសុំនិយាយតិចចុះបាទយងសូសមាធិសូផាន់ផ្សំជាមួយនឹងណាក៏វារលាយដែរលុបលែងតែបាទយងហើយនឹងសំណពីបុកគឺវាមិនរលាយទេបាទអញ្ចឹងទុកវាទៅនៅដដែលតាមទៀតយើងទៅមើលសូយងខ្លោវារលាយអត់គឺរលាយបាទពីអាមុខបុកបូកខ្លោដកបាទចឹងយើងទៅមើលសន្តានយងសម្រួលវិញថាយើងអាចសម្រួលអីគេខ្លះបានឥឡូវយើងទៅមើលខាងលើសិនបាទខាងនេះមាន2សូយោម2សូយោមខាងនេះមាន2ដែរយើងអាចសម្រួលបានហើយខាងនេះគឺមាន2ខ្លោដកខាងនេះគឺមាន2ខ្លោដកដែរចឹងយើងអាចសម្រួលបានចឹងដែរអ្វីដែលនៅសល់គឺបាទយង2បូក4នឹងសូផាតអញ្ចឹងសមាធិដែរបង្កើតបានជាគឺបាទយោមសូផាន់ហើយនរគ្នាទៅចាំថាសមាធិដែលអាចសម្រួលបានហ្នឹងគឺជាសមាធិគេហៅថាជាសមាធិជាអ៊ីយ៉ងទួសនិតបាទយើងនឹងត្រូវចងចាំដែរបាទថាសមាធិណាដែលអាចសម្រួលបានអញ្ចឹងវាដើរតួជាអ៊ីយ៉ងទួសនិតបាទតោះឥឡូវយើងទៅមើលនៅលំហាត់មួយទៀតបាទឥឡូវខ្ញុំជឿរឹកយកការសូមខ្លោរੂបូកជាមួយនឹងសូសូយោមកាបូណាតបាទអញ្ចឹងយើងបានឲ្យគេអញ្ចឹងយើងយកអាក្រៅចាប់អាក្រៅអាក្នុងចាប់ក្នុងបាទយើងការសូមកាបូណាតការសូមចាប់បងមួយកាបូណាតចេញជាការសូមកាបូណាតសូយោមចាប់មួយខ្លោចេញជាសូយោមខ្លោរੂបាទនេះចេញជាសូយោមខ្លោរੂបន្តទៀតយើងថ្លឹងសម្រាប់ការដូចអំបាញ់មិនអញ្ចឹងគឺយើងបន្ទាប់ពីដែលយើងចេញជាលទ្ធផលហើយយើងត្រូវថ្លឹងសម្រាប់ការបាទបន្តទៀតយើងអាចសេជាសមាធិអ៊ីយ៉ងសពបានហើយបាទភាសាតាមកន្លែងនេះគឺវាដាក់ AQ អញ្ចឹងយើងបែរធ្វើបែរវាទាំងអស់អញ្ចឹងបានការជុំពីពុកបូកជាមួយនឹង2ខ្លោដកមួយទៀតគឺសូយោមបូជាមួយការជុំកាបូណាបូជាមួយកាបូណាតបាទច្រឡំការជុំកាបូណាតនឹងខាងចុងទៅបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលថាការជុំកាបូណាតនេះអាចបំបែកបានឬក៏អត់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមនិយាយថាគ្រប់សមាធិដែលផ្សំជាមួយនឹងការផ្សំជាមួយនឹងកាបយងកាបូណាតគឺវាមិនរលាយទាំងអស់
lực lên tạo việc xong chỉ mua nắng hoặc là sớm bốc sổ dụng bốc rưỡi cổ mà nhồm bốc tư vi đề lì chẳng khéo bí sổ sống bay nắng cứ xong chỉ mua nè nà cái cổ vi mình đề lì này và nhưng thử chăm bạn mừng hay nơi chúng ta tiết tiết nắng nhưng hàng tất tân là ràng hàng dân mưa mới dân bay đơn thà vi đề lì rưỡi mình đề lì nhưng bằng hàng ngày nắng cứ dùng hàng pi đề ràng và hay nhưng mình bình chồ mình tin tệ bà không thể là nó vô bà ok mà lỡ những đã biết là đá là sao tại vì mình chưa sản thịt mình lý mà khi có khi giải tha chia có cổ mà chứng sâu dồn khó đuối duyên bằng bạch mà nó mà cùng bà khó đuối lý tình ngọt mà chứng những tầm mơ sử mấy ca dông sầm rùa tha sử mấy ca mùi nát đây ai sầm rùa bà sử mặt thịt mùi nát đây ai sầm rùa bà lỡ những tầm mơ hàng này khả năng mình bị khó đó khăn này miền pi khó đỏ đá chắc những ai sùng rùa bán khăn này miền pi sôi dồn bố khăn này miền pi sôi dồn bố đá chắc những ai sùng rùa bán chắc sự mặt thiết đàn được xóa cử ca trong pi bố bố chùm mùi carbonate y dòng carbonate và chắc man thật chía ca trong carbonate chía cỏ cỏ và nó cứ cỏ cỏ tăng ở số lịch mà ở lớp dân tầm mơ nơi đà ràng đọc nế mà này chia đà ràng đang cái này ở đây không tức là bóc mà thiết mua chấm luôn bà khả năng những giấy chạy tơ nâng ảnh nhóm khả năng giấy chạy tơ nâng cả chồng mà và so rơ đến cứ là lý so mơ cứ mình là lý so toán cứ là lý tạch bà đó lấy những tầm mơ lấy cho mình hai mình tí ho chất tay mình chó cứ đi xuống hạt xuống hạt đi cứ vi xong chấm muối cứ là lý trong đó lực lên tại phá bởi vì số phát trong dùng một cách cứ vì là lấy tích hoặc xong cho mỗi ca trong phí bố cứ vì là lấy tích và xong cho mỗi bài dỗ được bệnh mình cứ vì mình là lấy tế hay là xong cho mỗi xong nó phí bố rất là mình là lấy tiết và hết mỗi tiền cứ carbonate ion carbonate xong cho mỗi đường nát cũng vì mình là lấy lực lên đạt bây hiện cứ xong cho mỗi potassium bố được gộp xong cho mỗi nâng sổ dỗ bố hay được có xong thì mùi ăn một nhóm bầu và tớ vì là lì mà nhưng không thể nào được ngọt nếu cứ ấp như vậy mà thế thì ai đừng dồn hết thằng đàn đi thì chẳng vậy xin đào lưỡi hay nè ai nè ngọt nếu ai tin sọt biết tục chia ai cả xa gặp mưa là khởi tiết bạn lấy những thứ mưa tràng mười tiết mà đi tràng mười tiết ấy bạn ấy bảo những ai tin má cứ phim đi sửa trăm lần tên mà thằng này cứ đã phá mà thiết là lì mấy chặng này được lệnh mà chân hóa thiết này này ở này lo hạ a khả năng nâng hàng mình nhôm cứ việt lệ tặng ở ai đập xong cho một cái nó cứ việt lệ tặng ở thêm một tiết cứ của hóa thiết nitrat acetat nó cứ bicarbonate hay nâng chlorat nó xong cho một cái cơ việt lệ này ở được lệnh đấy mà cứ việt lệ tặng ở vấn tài không cạn này nè hóa thiết halogen lò đó, rộm đó, yêu đó trong cạnh đây đã biết xong cho mùi nè alo sẽ prạc này prạc prạc bà rọt mà bốc hơi nâng dùm nó bị bốc nâng khu alo sẽ nâng nâng bà biết xong cho mùi nâng prạc bà rọt đưa xong nó cứ vì mình lì đi bà nâng lấy chai mưu ràng nâng ớt bà hay mưu thiết cứ xong thiết sốp hạt bà nhỉ sốp hạt S-O-4-P đó trong cạnh này đã viết xong chỉ mua những prạ ca sốm răng sốm những ba giống xong nó những ba rót cứ vì mình là lì thì lấy hai chỉ vì mình chọn chương à lại mình tinh mà hay nhân loại ấy anh tinh mà anh tinh phải trẻ bình mất nhưng nhân loại này đang sửa chạm tha mà thiên nó là lì mà thiên nam mình là lì và hay không chỉ bận gì đấy nghĩa mà thiên đã tha mà thiên mình là lì insoluble compound và mình chắc mà thiên mình được lì khi xong thì mũi ấy còn mình được lì này và tách như trạng này được lì một vị này mà thiết carbonate, phosphat, chromat, sulfur, silicat, năng sulfit và quý vị mình được lì thằng ó lực lên tại vì xong thì mũi nó mà thiết là hạ alkalắng rồi có ammonium nhồm chúng vô sulfur này là hạ alkali nó tia rớ cứ có được lì này và chẳng à còn ăn cứ vì mình được lì thì mình tách vào vì xong thì mũi của này đã kịp nhập lên lượng này chặn này được lên nhỉ cứ vì là lý bình và vì bị chẹt nên chẳng và hàm tiết sinh mặt tiết hydroxit cứ vì mình lấy từng ở mình tái với lực lên việc xong chỉ mua những bộ lô hạ à cả lắng à mà nhóm mà là giống ca số năng sang số cứ vì là lý bình và
អ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺ concept ហ្នឹងគឺស្រួលចាំមែនតើសង្គមអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចយកវាទៅទិញនៅទៀតហើយព្យាយាមចាំទាំងអស់គ្នាបាទអត់មានអីក្រៅពីការចាំទេបាទអូខេបាទហើយវីដេអូហ្នឹងគឺខ្ញុំចប់ប៉ុណ្្នឹងហើយហើយសង្គមអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងចូលចិត្តនៅវីដេអូហ្នឹងហើយកុំភ្លេចជួយ like subscribe ដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីៗជាបន្តទៀតអូខេអរគុណច្រើនជំរាបលាបាយបាយ